Ya. Dabare, dabare, nara phone. Iko, nasige. Ha? Aw, he, tak, oi, gota. Iko, wngna nai tongo. Tei 1-2 minute pore no. Bo yang simna o thangjak. Bo yang tongo. Iko live stream handle khaio. Team Saha, India team o kaisa basi tangwi phainai. Kubuje. Kumai phainai. Thik ase, ta phaiyane. Tam songba. Ang phone ha jimi kau. Ha? Biko bo jaga o phunuk laha. Hai tong sari go phai. Pai ko kok khen da ko hwnkhe. Ton khano. Iko ni ko. Pai ko khenyai pai pai nak ton ne pun bahan. Ei. Ton kha. Mam. Tini chini match referee, India team, Group B, match referee, Raktim Saha. Aro nasibi eta. India team, Group B. Are joto kaham kaisa. Ini no khai tong. Hello, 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 sir. Hello, hello, hello. Khela sar kha ta kena. Asa khayo, toss election jini khlaiwi, gol sakjakha, gol nanai Naitwlai Club. Yang first gate o jodi hapnani belai borok bang tongkhe, kwchangni gate o habwi mano. Kwchangni gate ani bwskango thangna bagwi joto chini audience, chini nainai phainai khajani tabukhe bukhuk koijago. Yang jodi jam tongkhe kwchang gate o habwi mano. Kwchangni gate bo khulukjak. Borok bangnai, tana borok bangnai. Mana bangnai. Kolinai tabukno chini Naikuma Club hall. Hwnkhe Naikuma Club kuphur, tai pink kuphur, hwnkhe Kila Panther Association no. Ready wnglaijak. Gori naikha, tabukno basi tamjak sinai, chini referee gori nai tongo. Start. Kolikha. Nai. Naikuma yakungo bol, Kila song sei hadi, Kila yakungo bol. Kila ni yakungo bol, Kila pass kha, Kila hai hai, Kila ni yakungo, Kila no bol thuma phuru kisa jaga jaga hai nangwi, foul, Kila ni yakungo bol, hai hai pass kha, nangwi Naikuma Club markha, Naikuma Club pass kha, Naikuma Club yakungo bol, hai hai Naikuma Club, foul. Foul bol bunai, abo Naikuma Club. Naithok khe bui rok kha. Hai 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 khlaijak. Kila Panther Association yakungo bol. Pass khe rijak Kila ni yakungo bol, Kila ni yakungo. Kila tam khe Kila bol, Kila ni yakungo bol ko. Abo Kila ni yakungo bol. Pass khe rikha. Kila logi pass khe rikha. Pass khe rikha. Kila logi pass khe rikha. Langjak, kono box o bol tamo tam khai nagina bol no. Hai hai twijak. Hai hai Naikuma Club ni seri kan daga Naikuma Club ni yakungo bol. Pass khe rikha Kila. Kila ni yakungo hai bol. Kila ni yakungo bol khotago. Kila ni yakungo bol. Kila pass khe rikha box o. Bol ni defense kati rikha Naikuma Club ni. Logi logi Kila no hai de Naikuma Club hai de Kila. Hai hai. Tabuk. Naikuma Club ni yakungo bol tlangkho. Naikuma Club tlangwi tongo. Hai hai pass khaijak. Hai hai Kila ni yakungo bol. Kila pass khaidi laukha. Kila. Hai hai pass khaijak. Back pass khaikha. Naikuma Club, haphungwi o bol receive khai. Pass khai kiriwo. Player kiri mano bagwi Kila ni yakungo bol. Hai hai. Kila yakungo bol twi. Thangwi tongo. Bol kusuk khai de. Abo kisa kaka jati thangma bagwi. Khajani takhuk kaisa koimung, borok chini khogwi mano, support khlai mano, abono bukhuk khaina bai chini khogwi tongnani bagwi dud da da khengyawi khuk kaham bai jang sino sikono bai abai konjak. Lijak. Belai tongma nama sinjak. Ana hai. Naikuma Club. Kila. Anai. Anai. Goalkeeper. Usung kubui rohorma bai. Out. Volunteers khamno bai boya uno ball. Ball. Office ni ball hadi. Khoroknwi yakung cha wai mani ba? Ano khe kisa yakung na bai nyo. Foul ball bunai, Naikuma Club. Ana hai. Naikuma Club yakung ball. Langwi tongo. Kila song. Kila ni yakung ball kho, tabuk. Kila ni yakung ball kho. Pass khaijak. Naikuma tang khaimani. Ana hai box o ball tungjak. Shoot rwkha. Shoot belai khe chumui thangmani bagwi kusuk kwthang paikha. Ball, ball, ball. Ball. Pushpa. Abo thangmani bagwi begi shot bunai. Naikuma Club. Fire gwnang khe ler koni fire. Kusu khainai bujak, center ball khaina hoka, goalkeeper. Aga hai. Kila. Kila song, yakungo ball, ball tangkho. Kila ni yakungo ball. Pass khaikha Kila. Kila ni yakungo ball. Ana hai. Naikla kila. Pass khai. Borok samung swlaimani bagwi out. Naikla kila khinai tongo. Daka. Ana hai rohoka ball. Ona tei khinai. Langlajak. Tamo khe nagina. Kusai rok bumkha, Kilani. Hai, hai, Naikla Club yakung ball kho. Naikla Club, turuk saka pass khaikha. Hai, hai. Kilani yakung ball. Kilani yakung. Naikla Club yakung. Ani Naikla Club yakung ball kho. Selaiya, Kila segwi tongkha, Naikla Club seklang thangkha, ball. Naikla tam khaiman. Hani pass khaikha, Naikla. Hani hai. Hani hai Naikla Club seklang thangkha. Hai, hai. Kila song kusuk Naikla Club. Hai, hai. Kila ni abo naro rwkha. Hai, hai. Kila song kha. Ball twiwi nangwi tang khaiman. Naikla Club abono ball bini phataro out. Laijak. Out. O ball bunai. Abo Naikla Club. Bwkha kusuk khainai. Kila song lagla bokhorok bai khainai. Ball field ni phataro. Out. Belai khe seklaijak, Naikla Club yakung ball kho. Roka, box bwkhak ball. Ada hai, Naikla Club, Naikla Club ni yakung ball. Goalkeeper lagi advance khapang phai rong tingkha. Ani kuchuk khai thwngjak. Ani hai, Kila ni yakung ball. Kha khapang majak, bok bwkhak. Belai khe naithok goalkeeper shoot kha, loge loge Kila shoot wngnai, Naikla Club no tabuk sak goal khlainai result 1. 11 number jersey, Irani wngwi thangnai, bo goal khaikha. Belai naithok bini shoot, asal tei rimani logi logi no chini goalkeeper kono pala se maliya, logi logi no kona tei habwi thangkha. Naikla Club ni yakungo ball. Logi logi kila narwkha. Killa ani yakungo ball kotago. Tei khabrungjak. Tamo khwlai mana gina. Ana hai. Kila pass kari jakha. Ha? Kila back pass kari kha. Kila ni yakungo ball. Pass kari jakha. Shoot kha. Pa, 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 pa. Onek rajak tei shoot kha, kisi sa hai. Goalkeeper yak ragwi nai. Patra thangphaikha, omono puila corner, tabuk corner bor bunai. Chini Kilasong, Kilasong ta corner, first corner. Tabuk buna thangwi tongo. Kisa khe pheri thangkha, kona tei naising rwmani ball phatra thangkha. Belai khe naithok ball khlaiya. Ana hai. Kila panchak mai angni logi logi ball buina ball khataro. Out. Naikla khe yakungo ball. Hajara no, hajara no. TSA ni president. Elijah Paul. Ball belai khe seklaijak. Naikhe naikhe tang kheman. Kila kono pala changnai no borok ball phataro se marojak out. Ball khlaijak. Khela belai khe naithok khe thwng tonglaio. Tabuk jora sini khelani result Kila 1, Naikla Club 0 kho. Abono tabuk phano Naikla Club ni yakungo ball. Belai khe naithok khe pass khe thwng tonglaio. Belai khe naithok. Kaisa bol sendra bui hoka. Bol buphuru yakung salmani bagwi foul hwnwi ghosna bo khaikha. Khoroksa khe head rwnai bokhorok chakjak, tei khoroksa khe yakung chalmani bagwi foul hwnwi ghosna. Foul. O foul bol bunai Killa. Khoroksa khe bui rwkha. Jotono lamsogo. Tini norokno haino hai chwng obo hai kheno football tournament phunugwi tongo chwng final Khumulwng Stadium ni simi. Obo hai kheno norok nai tongdi. Tini obo holiday, obo hai kheno borok kwbangma nugwi mankha norok, kwbangma lukurok phaijak. Obo hai kheno nainani. Tini belai naithotok semi final, Killa versus Naikolnai Bodol. Tabuk jora Killa 1 rwkha. Obo hai kheno belai naithotok tini football tournament norokno bwthang aoni bisingtwi phunugwi tongo. Belai khe naithotok tini. Norok nukmankha background o lukurok bwswk borok kwbangma. Obo hai kheno khatung khajani bisingtwi tini naina phailaijak obo hai kheno. Chini audience no nai tongnani bagwi koijago. Joto jaga bwkhak norokno khel khe tongna bagwi. Belai khe naithotok tini football tournament. Haino hai goalkeeper ni yago ball. Haino hai kwlangkha. Haino hai kwlaikha. Norok nukman tongkha background o bwswk borok tini lukurok, abo hai kheno field o borok kwbangma wngjak. Haino hai belai naithotok, goalkeeper ni yago ball, Naikolnai Bodol goalkeeper ni yago ball, haino hai yapharikha. Haino hai pass, naithok pass. 3 number jersey ni yago haino hai pass khe rohorkha. Belai naithok, haino hai, oi, haino hai Killa segwi sika ball. Belai khe uanama singsa. Sawi manya bobo haino bui rohorkha, haino hai goal. Haino hai Killa ni goal dawi rikha. Belai naithotok. Belai naithotok. 11 number jersey. Belai naithotok khe goal dawi rikha. Tabuk jora Killa ni 2. Naikolnai Bodol 0. Naikolnai Bodol 0, Killa 2. Belai naithotok tini football. Obo hai kheno semi final norokno chwng kwthang mangpili phunugwi tongo. Belai naithotok tini football, norokno chwng phunugwi tongo. Out ball. Haino hai khitanai Killa. Norok saimano Killa hinwi khna khe bo joto saimano. Obo hai kheno football belai khe thwngna kwrwng hinwi. Obo hai kheno norok tini nugwi man tongo. Obo hai kheno kwthang aoimungni. Belai naithotok. Ball tor kwlangkha 14 number jersey. Bo tamo khaini siya, haino hai pass khe rohorkha, belai naithok pass. Hai 11 number, haino hai 14 number ni yago ball. Haino hai pass khe rwkha. Belai khe kaham thwngwi tongo. Hai, belai 10 number jersey yago ball, haino hai pass. 12 number jersey, haino hai belai naithok 8 number ni yago ball. Oh, belai naithok. Goalkeeper kwlaijak, belai chance sugwi tongmani, hai phano rwui da mano siya. Oh, belai naithotok. Oh, pass wngwi thangkha. Abo doi bi ang khe. Volunteers no kaisa koyano. Bisingo je hapjakrok chini public ni order bwkhak khel khai tongna bagwi, aboni bagwi joto khajani takhuk tei bukhuk kaisa koimung nokni bike chabi rok, rang puisa rok jate tei usama hai jate bipod wngya twi jotono khel khaina bagwi, aboni bagwi keboni rang kwmao, bike chabi kwmao, ATM kwmao, amo hai rok wngya twi khainai. Nokni manwino jotono save khaina bagwi nijini manwino nijini save khe twina bagwi nono koio. Ete rang puisa pore pore ye kwlaiya twi khainai. Kaisa block yano kaisa koio. Chini public ni bwkhak dorsok khel tongdi. Haino hai Killa ni yakungo. Out ball khitarnai Naikhlai Club. Tini sini jara kok tongthokni dino phainai. Tini Killa ni goal khainai. Haino hai. Leki naithok. Tini Killa ni goal khainai 11 number jersey, Chikon. Boma, asap tei sudu, belai khe naithok. Foul. Tini sini main referee hwnkhe Hakim Saha, India Club ni team, Haino hai. Tabuk jora khelani result Killa 2, Naikhlai Club 0. Killa ni goal khainai 11 number jersey Chikon. Killa bwkhak kuchuk khainai box o. Loge loge no Naikhlai Club khe dihoka, Killa loge loge no pass khainai, final goal khainai. Haino hai naikolnai bodolni yago ball, belai naithok, haino hai pass khe rikha. 6 number ni yago ball, belai khe naithok khe ball thungjak, haino hai pass khaimani hamliya. Killani yago ball, naithothok khe tolwi tongo. 7 number jersey ball pass khe rwkha, 9 number ball, yago haino hai pass khe rwkha, belai naithok tini. Abo hai khe 14 number ni yago ball, belai pass khaima hamliya. Belai naithothok Killani yago ball hai phano goal pa. Belai naithothok hai phano tabuk bo jora tongkho. 14 number ni yago ball. Naikolnai bodolni yago borok bo belai kwrwng. Tini obo hai kheno belai kwrwng bai kwrwng no obo hai kheno tini semi final o kaui borok kwnwi pelaini nangkha. Haino hai 6 number ni yago ball, belai pass naithok, chikon chikon pass khaiwi thwngna chaitugwi tongo naikolnai bodolni. Haino hai foul rwjakna. Haino haino rwno saui rwo. Obo haino tini semi final wngwi tongo, Khumulwng Stadium ni first round semi final. Haino hai khwna norok kisa nung manphinai, Lefunga versus Bibas team. Belai naithothok khwna bo norok nugwi mannai. Haino hai norokno saui rwo khwna bo obo hai kheno semi final wngnai. 19 tarikh o hinkhe final wngnai tabuk jora saui mano jora tei. Norokno tini abo hai kheno haino hai saui ma rwo. Norok bo thaini nai tong, obo hai kheno kisa comments khaikha hinkhe norokno chwng swkang nai hai kheno obo hai kheno norokno chwng nokni comments o porinani chai tongnai. Tamni hinkhe tini kisa problem ni bagwi, technical problem wngmani bagwi kisa deramung phaikha. Haiphano chwng chaitogwi tongo norokno bo, obo hai kheno kaham khe phunuknani bagwi. Norok nuk, oro kwbangma comment swikha, haiphano kok kwrwi. Tini technical kisa problem ni bagwi kisa setting khaimani sini kisa lewi thangkha, oboni bagwi norokno teibo kaham khe phunuknani chai tongnai tabuk. Belai naithothok football tournament tini Khumulwng Stadium ni simi. Obo hai khe norok tini live nai tongo. Kwbangma Khumulwng tei chini Tripura hasteo kwbangma football no hamjaknai belai kwbang hinwi chwng saui mano. Obo hai kheno North East o hwnkhe belai khe football ni bagwi belai khe hamjago football no. Obo hai kheno borok bangmani chwng nugwi mano. Tini obo hai kheno borok kwbangma, kwbangma tini oro stage saka rogo norok nugwi mankha na kwbangma stage kuplung pura field kuplung norok nugwi man tongkha na. Belai khe naithothok, haino hai bunai Killa, haino hai Killa belai naithothok chance tongo, saimanya bwrwi haino, haino hai kick bui rohorkha, goalkeeper ni yago ball. Belai kaham goalkeeper bo. Killa ni tini belai khe naithothok, borok tabuk jora dui goal dajak, dui goal rikha naikolnai bodol no. Chini dorshorokno camera khai tongo nokno, abo drone camera ba khai. Belai khe thaknai rohorkha Naikolnai Club, pass khaikha Naikolnai Club yakung ball. Hai hai, Naikolnai Club yakung ball ko. Plan, plan. Mekhla Club yapong bol. Mekhla Club. Haino hai Naikolnai Potoni yago bol. Belai naithotok 9 number, 9 number ni yago bol. Haino hai bol nani belai chaitokjak. Ebono bol pass khaimani hamliya. Phiya bobo hai wngnai. Sawi mano goalkeeper belai kwrwng. Obo hai kheno Tripura haste o kwrwng kwrwng phai jaga o thwngjak. Killa ni goalkeeper bo. Tini je Killa versus Naikolnai Bodol thwngnairokni bisingo kwbangma player obo hai kheno club rogo bo thwngjak, bonai thai thai o thwngwi borokno hire khlangwi thwngnai player mangno. Norok nugwi man tongkhna obo hai kheno haino hai, Killa ni yago bol haino hai bai subo bol wngna tongmani hai phano bo kasui rikha goalkeeper haino hai. Golfa. Belai sujuk tongmani Killa ni yago. Haiphano sawi manya, abo bo jora tongkho. Naikolnai Bodol ni yago. Belai naithotok 11 number jersey bol pass khe rohorkha. Belai naithotok 6 number ni yago bol. Belai sujuk tongo bongni bagwi bo goal rinani. Chaitogwi tongo goal rinani. Naikolnai Bodol bo belai pass kaham. Belai uanamani singsa. Tini bobo hai sabo harino sabo jitino. Belai sujuk tongmani tini. Haiphano goal khlai manliya. Foul wngkhna. Yellow card rijakha. 12 number jersey yellow card rijakha. Naikolnai Bodolni bisingo. Haino hai Killa ni bui rohorkha kuchuk khaiwi. Oh, belai naithotok. Obo hai kheno football tournament. Tini medical team rok bo belai khe chaitokmung bai. Kisa se beramung phai kheno borok phai paio. Belai naithotok. Belai naithotok omoni bagwi haino hai out ball. Killa rok out mankha. Haino hai kita rohorkha. Belai naithotok ni bisingtwi tini football tournament Khumulwng Stadium o wngwi tongo. Haino hai kita rohorkha Killa ni, oh, Killa o, Naikolnai Bodol. Belai khe naithok bol sujuk chance. Haiphano siya bobo hai offside rwjakha. Bobo hai tamo wnglaikha. Free kick mankhana khakai bobo hai tamiya. Kisa. Free kick mankha. Tabuk belai sujuk Naikolnai Bodolni bisingo. Belai goal post gana ono obo. Belai khe gana. Omni bagwi belai sujuk bong yago tabuk. Tei kisani bagwi penalty kick mana tongmani, court ni baire o wngwi se manliya. Hai phano kok kwrwi tabuk phano berai khe sujuk. Belai khe sujuk tongo. Oh, bui rohormani, hai phano bol wngliya. Bol kinar tei baire o nokhorwi thangkha bol. Oh, belai naithotok tini obo hai kheno football norokno chwng Khumulwng Stadium ni simi obo hai khe live phunugwi tongo semi final match. Belai naithotok kuchuk khai bui rohorkha hai phano Killa ni player belai khe chaitogwi thangwi tongo. Tini referee belai kaham. Obo hai kheno referee decision hwnkha hwnkhe jotoni sai nangkukmani referee decision rimani obono kok naharwi thwngwi cholaio player rokbo. Belai naithothok ni bisingtwi tini haino hai out. Ball logino office no rohordi. Joto ball. Haino hai out mankha naiphalnai bodol. Haino hai kuchuk khe khitar hoka. Belai naithothok ni bisingtwi tini belai thwngkwrwng rok phaijak tini. Bai kwbangma thai thai ni borok tini nainani phaijak. Haini bagwi tini Khumulwng Stadium math o borok chakya norok nugwi man tongkhana. Semi final o choba hai borok hwnkhe final o bobo hai wngno norok kisa comments khai sadi. Bo hai belai khe borok kwbangni bagwi jaga man glak obo hai chwng uansugo. Final o hwnkhe borok belai khe bangnai. Norok tabukno nugwi man tongna semi final, tini first semi final o se obo hai khe borok tini lukurok nugwi mankha. Aswkmani jaga kwrwi khe obo hai khe joto bachaui nailaijak. Aswkmani jaga kwrwi kha. Aswk field kotorma stadium swnamjak, haiphano aswkna jaga kwrwi kha, je uklogo nugwi tongmani norok nugwi man tongkhana. Haino hai belai naithothok, Killa ni phasingtwi belai khe naithok khe ball thwngwi tongo. Belai khe naithothok toli kwlangkha, haino hai, oh, belai khe sujuk tongmani wngliya. Naithothokni bisingtwino tini football awaimung khlaijagwi tongo. Norokno chwng chaitogwi tongo, bobo hai khe wngnani. Belai naithothok haino hai o ball segwi sikha yakung phwrangwi. Belai khe naithothok ni bisingtwi haino hai Killa ball soli kwlangkha. Belai sujuk o, belai chance saimanya bobo haino. Haino hai back pass o, belai naithok. Haino hai back pass khai rwkha. Belai khe naithokni bagwi obo hai khe belai khe kwrwng 4 number jersey tabuk ball twijak. Borok rohorwi ball khaina borok chaitogwi tongo. Haino hai pass khai rwkha, twrwk khe pass. Haino hai naikolnai bodolni yago ball. Haino hai foul. 3 number ball bui rohorkha twrwk khaiwi. Haino hai naikolnai bodolni yago ball, belai naithothok khaiwi. Belai naithok chance tongo, belai khe sujuk, haiphano siya bobo hai khaino naikolnai bodolni yago. Half time ni swkang borok bo chaitogwi tongo goal rwnani bagwi. Tabuk bo half time wngya kho, tei kisa jora tong kho. O bui rohorkha haiphano goal saka tei ball par wngwi thangkha. Belai sujuk tongmani goal bising hapkhe narwknani kuno chaitongmung goal narwk manglak kamo. Obo hai kheno tini weather belai kaham. Obo hai kheno tini temperature bo belai khe normal no hwnmano 32 tabuk su jora field o. Obo hai khe belai khe thwngnani bo aswk wngkok ya, belai khe Tobo tungya, tobo thanda ya, abo hai kheno tabuk 32 choliwi tongo. Belai khe sujuk tongo, naikolnai bodolni yago, 11 number ni yago ball haino hai. Ball yaphao tonmani bagwi berai berai mano. Haiphano 10 number ni yago ball yaphar hoka. Belai haino hai back pass. Chai tongwi tongo borok bo belai khe goal danani bagwi. Haino hai back pass, 6. Haino hai sek sijaka Killa bai. Ball pass khaimani mili layani bagwi ball sek sijaka. Haino hai foul mankha. 8 number jersey ni yago ball. Kwrwk kwrwk ball tolwi tongo. Killa rok 2 goal rijak tabuk jora. Naikolnai ball dol 0. Siya bo bahai wngnai. Tinini football tournament. Aboni yago abo kwplai wngwi final o sogwinai. Tini je kwplai wngnai final o borok 19 tarik 19 o ma thwngnai. Maharaja Bir Bikram achaimani salo. Abo hai kheno o khela thwngsamani bo bini bumungwi no songchajakmani. Tini belai khe o ball tolwi kwlangkha. 7 number ball tolwi kwlangmani saimanya bo bahai wngno. Haino hai belai uanama singcha. O chance to haino hai goal rina tongmani Killa rok. Haiphano goal rimaliya. Chini oro kisa problem ni bagwi haiphano norok khata thoiki naiwi tongdi. Obo hai kheno kisa siya problem, technical problem ni bagwi, current short circuit khaima bai kisa problem wngwi tongkha. Taboni haiphano norokno chwng phunuknani chaitogwi tongo. Belai naithothok. Haino hai 6 number ni yago ball. Ball manphano borok tini goal o attack khaimaya wngwi abo hai wngwi tongkha. Belai khe naithothok tongo haiphano. Phiya bo bahai wngno haino hai ball segwi sijaka out. Belai khe boni yago naikolnai bodolni yago belai khe sujuk kaham manwi tongo haiphano goal bisingo ball dawi maya wngwi tongkha. Belai khe kaham thwngwi tongo haiphano Killani player ni phasing twi lairi kwlang maya wngwi borok ball ri maya wngwi tongkha. Haino hai belai naithok. Twrwk twrwk pass, belai naithok naithok pass wngwi tongo. Pass khe rohorkha, haino hai Killani ball bo kuchuk phai rwmani pore, haino hai belai naithok. Pass khe rohorkha. Jora bisi kwrwi khe yaphao half time wngnani. Nai tongdi obo hai khe norok. Killa 2, naikolnai bodol 0. Haino hai Killani yago, o, belai khe haiphano goal khai manliya, ball par wngwi thangkha. Corner bunai. Haino hai corner manphikha Killa. Iya tamo wngnai Killa ta corner bunai. Tini chini dosrok belai khe kwbangma tongthokni sal, 15 August, Bharat yaksama sal. Haino hai buirok ta kuchuk khai Killa goal. Oh! Chance tongmani belai khaiwi goal kinar twi khai ball lai thangkha. Belai naithok khaiwi baharwi head rwmani haiphano goal wngliya. Baira twi ball lai thangkha. Haino hai belai naithothok thwng tongo naikolnai bodol. Half time nani jora bisi kwrwi kha, haiphano football tournament obo haino sabo kwplai wngno, sabo kwplai wngya, chwng pura pai naikhe se sawi mannai. Tamni hinkhe chwng sawi mano football last 1 minute rogono chwng World Cup rogo nugwi mano. 1 minute rogono dui goal rok rwui kwplai wngwi thangmani nugwi mano last season rogono. Obo hai khe football hwnkhe chwng sawi manya bo jorao saboni yago Sabo kwplai no obo haino jora. Belai khe haino hai belai naithok khe thwngwi tongo, hai phano ball pass khaimani hamliya. Haino hai Killa ni yago yaphao jora bisi kwrwi kha. Hai phano kok thwinani kok kwrwi bwkha. Haino hai naikolnai bodol bunai. Naikolnai bodol bunai. Haino hai bui rohorkha. O ball bisingo hai phano borok kwrwini bagwi. Haino hai Killa ball, haino hai naikolnai belai khe sujuk tongo, hai phano hai manliya, belai khe haino hai out ball. Obo hai kheno norok nai tongdi, chwng nokni comments rokno porinani chai tongnai, tamoni hinkhe half time o chwng norokno comments pori khna rwnai, am bagwi norok bo thaini nai tong. Bo bahai norok kisa chwngno comments khai sakha hinkhe chwng nokni comments rokno chwng twrwk twrwk pori mano. Obo haino chwng half time rogo nokni comments rokno porinani chwng try khainai. Haino hai 6 number ball pass khe rohorkha. Belai naithok thwng tongo naikolnai bodol hai phano goal rimaya khe naithok thwng phano je goal rimanai football ni obono ha. Je goal riwi bisi khaimanai bono kwplai wngnai. Hai phano khaimaya bo bahai wngnai. Haino hai out. Haino hai Killa ni 15 number jersey dukhu mankha. Bo bahai khe nangkha. Abo siya, bo ball bui homani no. Hai phano yakungo nangkha na, kiyaswk. Counter 1, counter 2, nokni ticket no yang tuna bai koijao. Chwng yang lottery khaina nangmani bagwi, chini nang phat phat khe yang khaijadi. Obo hai kheno medical team phai sokpaikha. Medical team tabukno phai sokpaikha. Yago jora bisi kwrwikha half time wngnani. Tei swrapsani bisingono half time wngwi thangnai. Half time wngnani bisi jora kwrwikha. Norokno chwng oro kwbangma nugwi mano. Public rokno bo chwng phunuknani chai tongnai half time rogo. Obo haino buiho kuchuk khaiwi out. Counter 1, counter 2, nokni ticket kaisa yang twi phidi. Haino hai Killa 2 goal, naikolnai bodol 0. Belai kaham. Naithok thungjak. Heading ni kala bala bala kala kala dia ko ball. Haino hai Killa. Lela kela kha. Puila ni khela paikha. Khela ni result hwnkhe tabuk Killa 0. Lel lagina twi rok naiwi after pore kaisa chwng khela nai manai. Hambai. Belai khe borok bangmani bagwi, naidi borok kwbangma lukurok sati borok chakya tini. Norok khwna rogo jodi semi final naina hai khe khwna to player onek kaham norok siwano, phatar hasteni borok phai thwng painai. Abo hai kheno foreign ni borok phainai. Joto belai khe nadi borok bangmani chwrai bo tongo, okra bo tongo. Belai khe borok kwbang, belai khe borok bangmani bagwi tini belai khe naithothok khela wngwi tongo. Belai khe naithothok tini lukurok borok chakya, thanda chalai, thanda nwnglaio, obo hai joto borok chakya brung brung. State o chwng sabo sabo tong nailainai tabuk. State o kisa cameraman no chwng koyo, state o changani bagwi. Obo hai kheno chwng belai khe nugwi man tong khna norok, chini state o, obo hai kheno narawai tini to borokno kuno narawai motom khlaijakya hai phano, norok nukma khna oro EM chini Komo Koloi khaijak, obo hai kheno chini EM Ronald Debbarma phaijak, obo hai kheno chini local MDC Ganesh sir phaijak. Obono karwi kwbangma tongo, kwbangma teibo phaijak, norokno chwng chaitogwi tongo phunuknani. Player belai khe naithok naithok. Tini chini o West Zonal Chairman Tony Debbarma obo phaijak. Chini teibo belai khe naithok. Belai khe norok nai tongdi, obo hai kheno tini obo hai kheno security belai khe tight khe rwjak semi final ni bagwi, security bo belai khe kwrak khaiwi rwjak. Kuchuk saka rogo norok kajak nugwi man tong khna tabuk, belai khe borok kwbang. Tamoni hinkhe football hwnkha khe obo haino chwrai okra joto hamjago. Football no hinkhe belai khe hamjaknai bango. Chwng sawi mano obo haino football hwnkha khe belai khe jora komo phano 1 hour ba 90 minute obo hai jora mwthwngjak phano thwngmungo belai khe gorom khe thwnglaio. Chwng twrwk twrwk nokni comments rok bo porinani chwng chai tongnai. Yakharai borok hambai Mukhang TV no live video rwmani bagwi. Belai khe hambai nono. Haino hai Sohel Tiprasa nanya hinwi tongma se muktwi se laiwi yo TV la tamo saka, muktwi lai thango bo nanya hin tongmani. Obo haino di boya cameraman kaham khe chakdi. O cameraman kaham khe, kisa technical problem bagwi chwng kisa deramung phaikha kok kwrwi. Tamo se camera disturb hinwi khoroksa borok, Mina Jamatia khaikha. Haiphano kok kwrwi chini power supply kisa problem wngmani bagwi se tini deramung phaio. Kunta wandi. Ang le tabuk se phaio Assam Rifle ni mwsawi ang khe Khumpuio porio o. Belai hambai Isakno. Okhil phunuknai kaham phunuk, kok kwrwi. Norok comments khaikha belai hambai, omo se kok nai tongo, obo se kaham kok. Danti Tiprasa thwngna rwngya team kainwi. Thwngna rwngya bo khe thwngna rwngjak wngwi tongo. Saimanya bo bwswk bo bahai khela naina muchung. Camera, sorkar tamo wngkha camera o kok kwrwi kisa electric problem ni bagwi chwng kisa deramung phaikha. Kok kwrwi hai phano nono chwng kaham khe tabuk phunugwi tongo. Sima Debbarma, momo kilani nai tongo. Okay, okay, hambai nono. Bai Jamatia kokthai sadi. Oh, okay, okay, sawi tongo. Monji Debbarma, Naikolnai Debbarma. Khana le Lephunga, khana Lephunga. Khana Lephunga team. First to last jora phunuk khe belai no chanai. Okay, chwng obo hai khe no nokno phunugo. Hai phano norokno chwng sa, saka o camera chak jora nukha stand rok, nadi oro o. Belai khe kuchuk sa kajak borok. Bongni ticket rok belai khe dam wngna kha khaio. Kuchuk saka kajak borok belai khe, belai khe tini khela naina bagwi kwrwng kwrwng thai jagani phai nai thwkhaikha. Tini oro Khumulwng sub zonal ni chini Vice Zonal Chairman Kripesh Debbarma, obo haino borok hor naiphaijak. Belai khe chini oro police proshashan bo, chini oro OC bo tongo, obo hai kheno bo nai tongphaio. Monojit Debbarma, Naikol Debbarma, accept Lefunga, okay. Nice, haino hai comments poriwo. Boyar Killa team kaham khe thwnglai di, okay. Chwng kwbangma cameraman hamya rok hinwi swijak nugo, haiphano abo ya, tini chini oro electric problem ni bagwi chwng kisa dera kha. Tabuk bo haino kisa electric problem wngwi tongo, haini bagwi chwng norokno chai tongnai. Siya bo bahai. Tamo tini abo hai kisa deramung phaikha, norokno chwng haiphano thik khai phunukha kisa kha logwi manai norok. Tamoni hwnkhe kisa deramung belai khe tini phaiwi tongkha. Abono chwng tabuk joto chini line rok connection off khaikhe bo norok nukya wngwi thanai, omoni bagwi chwng haikheno tini ma phunukgranai, haiphano norok kha logwi nai tongdi, kunu kha thwinani kok kwrwi, kaham no obo kisa ayango electric shortcut na khaikhe abo bobo hai saimanya, kisa omoni bagwi power supply, omoni bagwi kisa problem wngwi tongo, haiphano kok kwrwi. Roton Debbarma swikha, Killa kwplai wngnai tini, okay, kok kwrwi, hambai nono Roton no. Yaphang Debbarma, Killa gorom wngthu, camera, okay, cameraman kok kwrwi. Naikolnai bodol le biyang team, okay. Belai khe hambai norokno, chwng haikheno norok comments khaidi, bo bo thaini norok nai tong. Subroto Debbarma swikha, net, okay, kok kwrwi kisa, electric problem ni bagwi sufficient wngya bagwi kisa problem wngwi tongo, haiphano kok kwrwi, ang Killa no paitho paitho hinwi hinjago, okay, nwng Killa no support khaio, obo belai hambai Subroto Debbarma. Suwari Debbarma tamoni bagwi mere mere wng, okay, kunu mere mere wngya, aboni oro net problem wngna, kisa kaham khe naidi. Mai kwthwng Killa ni City of Football, okay. Gorpi Jamatia, Killa tei kaisa goal, TP o borok tongnai. Oh, okay. Sanjay Debbarma, Killa goal khainai, sabo, sabo, sabo. Okay, chwng oboni bagwi sanani chai tongnai. Khwna hinkhe oro Yaphang swngkha, Yaphang Debbarma, khwna khe sabo bai sabo. Khwna hinkhe Lefunga bai Bibas team thwngnai. Khwna semi final. Tini wngkha first semi final. Killa bai Naikolnai bodol. Tabuk jora norokno sawi rio, Killa 2, Naikolnai bodol 0. Oro khoroksa swikha, Jamajit Debbarma, Lefunga bai Killa final wngnai. Okay, nwng belai khe kobo hai khe swikha saimanya, Lefunga bai Killa wngnai, keno bai Lefunga rok khwna se wngnai bongni match. Nini o kok nangno chwng abo nini comments o chwng narwknai. Lefunga rok khe iya bairani borok nawi se thwngo, okay, Killa khe, okay, borok khe bairani nawi thwngo hinwi oro comments khaima nukha. Norok abo hai kheno norokno chwng abo haino sao, chwng joto comments porinani sombhob liya, abo hai kheno comments belai khe kwbangmani bagwi chwng skip ma rohorkha. Comments belai khe kwbangmani bagwi, haiphano norok bo bo thaini nai tong, obo hai sakha hwnkhe chwng nini comments no porinani bagwi chai tongnai. Brahma Jamatia, Killa graded player, okay. Belai hambai. Delta Debbarma, ang bo Killani no, okay, hambai. Chwng joto comments no bagwi porinani sombhob liya, obo haino comments belai kwbangma. Haini bagwi tabuk khela haino hai half time paimani pore tabuk khela haino hai chengwi rwjaknai. Norok nugwi man tongkha, oro referee nokhorwi phaikha. Oro Tongkorai Jamatia final buphuru sadi. Okay, 19 tarikh o final, Maharaja Bir Bikram achaimani salono obo haino tournament bo oboni bumungwi narwkjakha. 19 tarikh o final wngnai. Norok jodi final nainani muchungwi tongkhe, jodi field o hai naina hinkhe belai khe borok bangnai, haini bagwi norok doti doti haiwi oro hap mankhe no belai chanai. Eba khe ba norok chwng live phunugwi tongnai, live twibo naiwi mano. Jodi nogo tongwi phaiwi manya, obo hai kheno chwng live bo phunuknani chaitogwi tongo, o dino bo teibo kaham khe phunuknani bagwi. Sadhan Jamatia, Tuidupara ni nai tongo dara. Okay, belai hambai Sadhan Jamatia no. Bolo Kumar Chutia, Bolo Kumar Debbarma, jekunu dol phano paitho, walai laiya kheno thwnglai di, je kaham khe thwnglai jadi. Okay, borok walai yaui thwngwi tongo, belai khe kaham tini. Borok khorang Bibas team, hai Bengali, Manipur ni player o khana ni jabo, norok khana abo chwng sanai. Khana sabo sabo hire tongo, obo to chwng player nugwi no chwng sai manai. Binod Debbarma goal wngkhe kisa wngkhe, chini oro obo hai technical, obo hai rok chini oro machine rok twiya kho, chwng obo just normal se normal chwng live phunugwi tongo. Obo hai doli rok phunuknani, obo hai replay rok phunuknani chwng chini yago manwi kwrwi kho. Chwng camera kisa problem ni bagwi, camera problem ya, o electric problem ni bagwi kisa siya deramung phai, haiphano norok nai tongdi. Okay, kaisa malaini obo hai nainani ticket nang. Tabuk jora nainani ticket nango, haiphano 10 taka baino naimano tini se jora. Final o bo bai wngno chwng siya, haiphano 10 taka baino norokno kisa ticket khaiye lottery khaiwi bo puroskar rok rimani nugo saimano. Haino hai tabuk khela choliwi thangnai. Tabuk haino hai football tournament wngwi thangnai. Haino hai joto field o nokhorkha. Haino hai tabukni bisingo no football tournament chengjagwi, haino hai ball bui rinai. Baji sogwi rikha kuchuk khaiwi. Aboni phasingtwi sokha abo siya, Komoti da sokha na Killa ni phasingtwi. Abo jora Killa 2, Naikolnai Bodol 0. Chini ayang lama belai khe jam tongkha. Chini volunteer no koijago, ayang o soijila se thani bagwi lama block wngjak, gari kuthumwi maya, tabuk jodi o gari malik, gari owner, nini gari jodi o bes bojana park rok khaijagwi tongkhe, bono koijago, khabai khubai khe kisa nini gari no, nini mal no thangwi side khe parking khainani bagwi, hambai. Belai kheno chini Killa naithothok tei tinini borokni khela thwngmani chwng nugwi mankha. Naikolnai club bo borok bo kaham kheno thwngwi tongo. Phiya ba borokni kaisa phano borok tini goal ri maya kho chini Killa hwnkhe tei duita goal rwkha. Norok tabuk nugwi mankhana, Killa ni yakungo ball, borok first khe pass khe rwkha, 11 number jersey, bo haino hai pass khe rwkha 12 number no, obo hai kheno borok pass belai kheno naithothok khe khlai tongo. Tei haino hai Killa ni yakungo ball. Tini belai no kwrwng bai kwrwng bodol khopjakha, abo hai ma tongo. Tei chini Killa tabuk jora twi duita goal rwkha, tei Naikolnai club borok 0. Tini naina khe borok tini teibo bangmani nukjakha. Chwng final o hwnkha tei jaga se tongwlak hinwi uansugo. Tamni hwnba bwle obo belai kheno field kotor hwnphano oro borok tabwlak hinwi uansugo, tamni hwnkhe chini Tripura haste gwnangwi joto borokno phaiwi naiphaimani bagwi chini o jagao belai no bir crowd abo hai chwng nugwi mankha borok kwbang. Tei lama o bo parking khainani jaga kwrwi kha hinwi chwng nugwi mankha tei chwng khnakha. Obo hai kheno chini Killa ni yakungo ball pass khairwi rohorkha, belai kheno naithotok khe. Tei borok omo hai kheno segwi manya wngwi tongo Naikolnai Club. Borok belai kheno naithotok khe pass khaio. Tei tabuk Naikolnai Club ni yakungo ball pass khairwi rohorkha. Tini bo phaimanya, Killa tabuk se jora twi swkangwi tongo, duita goal bai, tei Naikolnai Club 0. Obo hai khe half time ni yagulo Naikolnai Club rok belai kheno tabuk naithotok khe thwngwi tongo. Kha khlaio borok goal tabukno kaisa se rwi mano hinwi. Belai naithotok khe ri rohorkha. Pass khaimani Killa bai narwgwi rijakha. Haino hai Naikolnai bodolni yago ball. Borok bo chaitogwi tongo. Haiphano tabuk se jora norokno haino hai sai rwphuru Killa 2, Naikolnai bodol 0. Jodi Killa bai baksa thangnani hwnkhe Naikolnai bodol rok dui goal danani nango. Haino hai buiraha kuchuk khaiwi. Haino hai pass belai kaham, Killa ni bisingtwi ball pass kaham khe thwng rohorkha. Haino hai out ball. Nini khoroksa jate tei dojana jate osubida wngya twi. Aboni bagwi chesta khaijadi, nokni gari rokno lama rogo parking ni tong tong hwnwi kisa norwi rijadi. Baksa phasing bola ujak haino hai, haino hai Killa ni yago ball. Belai pass kaham, 14 number ball. Haino hai bui rohorkha. Court bisingo ball danani chaitogwi tongo haino hai out. Lucky draw coupon 34662. Haino hai, haino hai kwlaikha. Foul rwjakha. Free kick bunai Kilasong, Kilani tini jotoni point kaham. 11 number jersey Sibon. Buma ball thani ball thakya. Haino hai kuchuk khe bui rohorkha, goalkeeper. Belai khe kuchuk khe bukha, abo ball ani song gorana kwrwi, ball phandro thangpaikha. Ball post gana tongnai khoroknwi rokno koijago, nokni video software recording ready khe tongdi. Jephru ball line thangsokya, loge loge no camera khaidi. Aro jetwi ulo jekunu hwnkhe se aborokno check khaina nangmani bagwi offside othoba jekunu wngwi referee bai tamo gurgo hwnkhe chwng a recording a video naina nango. Aboni bagwi ball Belai khe uanama singcha goal chance tongo. Camera on khai tongdi. Court bisingo ball hapjak. Haini yago hai haiphano phiya. Offside. Loge loge no yang basi abo Goal par wngkha. Chikon chikon pass thwngma hai kheno, kwrwk kwrwk khaiwi borok chikon chikon pass thwngwi goal khlainani chaitokmung. Tini haino hai ball tol kwlangkha, haiphano goal par. Pressure, player change. Naikol naikol no ongkhornai, 7 number hamnai, 10 number ongkhorkha. Haino hai goalkeeper bunai. Killani player bui rohornai tabuk haino hai Beki, bui rohorkha kuchuk khaiwi. Haino hai ball mankha, naikolnai bodolni yago ball. Haiphano wngliya, go out. National, international player rok thwngmani chwng khna mokol baithang nugwi manai. Amoni bagwi o belai belai khe chini kwpal kaham hinwi mano. Obo hai kheno norok nai tongdi chini live no toyawi. Belai naithothok pass. Ball bumani pass khaimani belai hamyani bagwi haino hai Killani yago ball kwlaikha. Kuchuk khe, kuchuk khe bui rohorkha, siya, oh! Ball buna chai tongmani haiphano ball kasui rikha. Belai uanama singcha tongmani. Haino hai handball. Out ball se, handball ya. Haino hai Killa 15 number jersey bui rohorkha. Belai naithothokni bisingtwi no tini football. Belai khe, oh, chance tongo, haiphano phiya bobo hai khe. Belai sujuk tongmani, haiphano ball narwk manliya. Kaham thwngo haiphano jagao khulumwi ang tongkha naikolnai bodol rok. Belai khe naithothok football obo haino. Killani wngwi kuchuk khe bui rohorkha. 11 number jersey ni yago ball haino hai pass khe rwkha. Belai khe naithok 9 number ball bui rohorkha. Naikolnai bodolni yago haiphano chance tongmani haiphano goalkeeper borok saka romwi sikha. Killani goalkeeper belai khe kaham khe ball romwi haino hai bui rohorkha kuchuk khaiwi. Tabuk bo jora tongkho, naikolnai bodolni yago haiphano borok dui goal swrwngnani nangnai, haiya khe kwplai wngman glak. Belai khe pass kaham khe rohorkha. Haino hai 11 number jersey ni yago ball. Belai pass kaham khe thwngmani. Haiphano siya. Oh, foul. Foul rijakha. Belai khe. Saimaya, o jora phano goal hapmano, kherani result 2 by 0. Naikolnai bodol bunai, haiphano chance tongkho. 12 number jersey ball bunai. Bukha bukha goal, goalkeeper. Kuno samung khlai maya. Lucky draw coupon, takhuk othoba bukhuk. Labo tiki kilo. Belai kheno naithotok. Haino hai foul. 3466 2. Final 19 tarikh wngnai. Haino hai Killani bunai 2 number jersey chikon pass khaiwi bui rohoro. Tamni hinkhe rwk rwk khe ball danani bagwi chaitogwi tongo. Haino hai bui rohorkha, belai naithok. Tini haino bo haino public belai khe kwbangni bagwi. Belai khe naithokni bisingtwi tini. Haino hai belai chance. Chikon chiya ball dai rohorkha, hai phano sujuk tongo. Hai phano goal khlai manliya. Chiya bo, oh, out bo. Belai khe naithok. Naithok khe pass khaiklang thangkha. Haino hai pass khaina jabkha. Haino hai. Tini obo hai kheno semi final match. Norok nugwi man tongkha, Khumulwng Stadium ni simi. Haino hai ball tor kwlangkha, 6 number, belai khe naithok sujuk. Hai phano yaphani keplai thangkha, goal ri manliya. Belai khe sujuk tongmani 6 number jersey ni yago ball. Hai phano belai sujuk ni bising phano goal ri manliya, naikolnai bodol ni bisingtwi. Medical team. Haino hai medical team hai sokphaikha. Killani dukhu mankha. 6 number jersey, haino dukhu mankha. Tei masa yang phan tongkha bono rok. Je achugwi tongnai, borok yarno kaisa koyo. Tini final match, semi final match, final haba haino 19 tarikh wngnai, semi final hwnkhe tini wngwi tongo, haino hai khwna muthungjak phinai. Semi final norok khwna haino hai nuk mannai. Lefunga versus Bibas team. Haino hai 5 number jersey ni yago ball. Belai pass kaham bai 6 number jersey belai khe kaham khe tongo. Haino hai ball manjak bo 6 number ball. Hai phano saichungni bagwi segwi sijago ball. Haino hai sogwi kha. Tamo khe thangkha siya bo. Ball belai khe goalkeeper phano belai kaham no. Belai pass, chikon chikon pass hwnwi chaitogwi tongo. Haino hai ball. Pass, hai phano pass khaimani hamliya. Out. Norokno haino hai tini ma saphiro, norok phatar hasteni nai tongnairok kisa nongni bo haini hoite nai tong norok kisa sakhe belai khe hamnai tamni hinkhe chwng saimano muchungo chini o live no bo bo thaini nai tong obo haino kisa sakha hinkhe belai khe hamnai. Obo haino tini Norokno chwng bo bo thaini live rok nai tong. Kisa saka hwnkhe chwng norokni live rok porinani chai tongnai. Bo bo thaini nwng live nai tong hinwi kisa chwngno comment khaikha hwnkhe chwng o live no porinani bagwi chai tongwi tongo. Norok obo hai kheno choyawi nai tongdi. Tini tei norok naima haino buibo naithok, obo hai khe norok share rok khaikha hwnkhe tamni khe belai khe hamo. Chini bagwi ya, norokni bagwi chwng norok naima haino buibo naithok khe hamo, tamni khe norok share khaiwi buino phunuk hwnkhe belai hamna haino hai bui rohormani goal wngliya, goal baira tei ball thangkha. Norokno chwng obo haino ani hai comments kisa porinai Facebook o. Niku Murasing, ang Kotiksarani Shanti Bazar ni nai tongo. Okay, okay. Player ni mung kisa saklai di dara. Okay, next time o saklainai chwng. Khana semi final o chwng try khaisinai. Tamni hwnkhe tini chwng list naharjakliya borokni list rok. Haiphano chwng khana chai tongnai. List naharwi chwng borokni bumung rok sanani bagwi. Takhuk Joysing ba takhuk Utpol. John Debbarma, Mizoram hoite nini live channel nai tongo. Okay, John Debbarma, Mizoram hoite nini live nai tongo. John Debbarma, okay, hambai. Tamni khe chwng. Oh, haino hai chance belai khe, belai khe chance tongo, haiphano rwmaliya. Killa rok belai khe kaham tongo, haini bagwi borok goal danani bagwi chai tongmani haiphano goal khlai manliya. Haino hai belai khe 3 number jersey ni yago ball pass khe rohorkha. Ball par. Belai khe sujuk tongmani haiphano siya tabuk jora goal khlai manya wngwi tongkha. Killa rok dui dol naikol naikol dol. Obo hai khe norok tinini o kwthang aoimungno nai tongdi. Tamni khe chwng obo hai kheno norokno chwng phunuknani chaitogwi tongo kaham khaiwi. Kisa deramung hai kheno norok nai tongdi, obo hai kheno khalogwi. Haino hai kuchuk khe bui rohorkha. Naikolnai bodolni yago ball, haino khai pass. Naikolnai bodolni yago ball. Ball segwi sijak haino hai Killani yago bo haino hai naikolnai bodolni yago ball. Belai khe chikon chikon pass thwngmung haino hai ball sogwi jaokha. 9 number ni yago ball. Haino hai pass khaimani hamyani bagwi Killani yago ball khlaikha. Out. Jora tabukbo tongkho, tabukbo obo haino norok nai tongdi, bo bo thairokni nai tong, obo haino saka hwnkhe chao, tamni hwnkhe chini chwngno support khlai khe nwng chwng teibo phan manai, norokni support chwng nangwi tongo. Tamni hwnkhe norok obo hai khe naiwi simi lai ta thangdi, tamni hwnkhe chwng norokni support mankha hwnkhe chwng teibo bo kanani bagwi chini bagwi kaham tongo. Norok obo hai kheno nai tongkhai share tei comments tei like khainani bagwi ta pokdi. Haino oboni gari bo tei kaisa tongo. Chini channel no chwng obo hai khe teibo kuchuk karinani bagwi norok nai tongkhe chini channel no, norok Facebook o nai tongkhe Facebook o follow khai rwdi, YouTube o nai tongkhe YouTube ni bo subscribe khaiwi bell icon no siri rwdi. Tamni hwnkhe norok khana rogo next semi final rok norok naikha hwnkhe nwng oro notification sogwi manani bagwi. Tei final rogo obo hai kheno tei oboni karwi bo chwng khela no hwnkhe chwng kwbangma thai thai rogo phunugwi tongo. Football khela ni bagwi simi ya chwng kwbangma team tei chini cultural program obo hai rok khlai tongmani tabuk. Chwng aste aste set up khlai tongo, aboni bagwi norok subscribe khaiwi norok chini channel bai kwrwngwi tongkhe teibo norokno chwng phunugwi mannai. Norokni bagwi chwng teibo live kaham khe phunuknani chaitogwi tongo. Tamni hinkhe chwng belai khe tini chwng norokno kaham khe phunuknani bagwi chwng tini bo haino chwng norokni bagwi chwng tubui phai tongkha. Belai khe naithothok tini kaisa holiday 15 August, Bharat ha yoksamani sal. Lephunga United FC tai Bibas team, khenani salo, khenano player international rogo thwngjak, Nigeria tai Ghana, amo hai ha state, amo hai hani borok. Tini belai khe borok kwbangma. Tini borok belai khe bangkha. Tini borok hinkhe 45,000 eba 50,000 wngwi mano. Belai khe borok kwbang tini. Tinini jotoni sai o stadium o aswk o Maharaja Bir Bikram football tournament khlaijakmani tinino highest borok. Tinino puila jotoni sai borok kwbang match. Obo haino khwnabo wngnai chwng kha khaio. Final o bo wngnai. Foul wngkha Killani. Tini obo hai kheno belai khe borok kwbang. Tini motamoti 45 ba 50,000 ni bisingo borok tongmani hinwi kha khaio, tamni hinkhe o field o borok belai khe chaklaiya nukjagwi mankha. Obo hai kheno phataro bo belai khe borok kwbang. Parking, bike parking, gari parking, lama chakliya kuplung wngwi tongkha. Thanglai sokphainani belai khe problem hai phano side khe tonmani bagwi belai khe kaham, committee rok bo belai khe sak sakmung bai khlai tongo nini football tournament no. Naimwthang bo belai khe strong kwrak khaijak, o khela o kunu abo hai walaimung borok khlai maya wngnani bagwi committee rok kona kona abo haino naimwthangni police rok bo tongo. Abo haino belai khe kaham, committee rok belai khe strong khai tini abo haino football tournament khlai tongo. Borok tabuk jora borok naidi, borok brung brung odek ba nokhorwi tonglaikha siya. Sabono kwplai hinwi nokhorkha, sabono kechen hinwi nokhorkha. Hai kheno tini teibo se odek borok tongo. Tabuk bo khelani Malaysians ni nai tongo. Hey, phatar hasteni nai tongo. Hai, belai khe hambai. Final. Belai khe hambai norokno. Norokno chwng obo hai kheno football tournament brum brum norokno chwng phunuknani chaitokha, tamni hwnkhe norok obo hai kheno chini channel no support khlaiwi teibo kuchuk kanani bagwi bo logi rwdi khe chwng norokno sajao. Belai khe tabuk bo khela kisa jora, bisi jora kwrwi kha, tamni hwnkhe 20 minute obo hai no khela choliwi tongkha, last bukani. Haphano jora tongkho, saimanya goal football ni hwnkha khe abono chwng World Cup rogo nuk mankha, last 1 minute rogo no bar bar goal rwui goal wngwi thango bo chwng nugwi mano, kwplai wngwi thango bo. Thangnai World Cup o no norok nugwi mankha na obo haino. Last 1 minute ni yakhao se kisa goal rwui, ani hai borok goal phirogwi kwplai wngwi thangmani norok nugwi mankha. Bo haino tini bo saimanya bo bahai wngno. Haino hai belai sujuk tongo, belai sujuk. Yakungo ball lema bai, ball bui manglak hai phano 4 number jersey yakungo ball tonima bai, ball haino hai sek jaga Killa bai. Belai khe chance tongmani, haino hai Killa ball tolwi kwlangkha. Siya bo bahai wngno, haino hai Killa ni yago ball. Bunani belai sujuk, haino hai goal riwi rikha Killani. Aswk Killani 14 number jersey, haino hai goal riwi rikha. Killani 14 number goal, 14 number goal, 14 number goal riwi rikha haino hai. Tei belai khe jora komni bisingo tin goal suroknani belai khe kotin wngwi tongkha Naikolnai bodolo. Tamoni hinkhe sujuk tongma se, Naikolnai bodolni sujuk tongma se, haino hai borok goal rimaya wngwi segwi kwlangjakha Killa bai, Killa goal riwi rikha. Norok nugwi mankha, haino hai belai khe sujuk tongmani, haiphano khlai manliya borok. Haino hai bui rohorkha, belai khe hachalni bagwi goal wngya. Haino hai ha thwinani kok ya, haiphano thwngmankha tabukbo Naikolnai bodolni. Naikolnai bodolo tabukbo thwngdi, kaham khe thwngkha hinkhe borokni bagwi bo sujuk tongo. Belai khe tabuk jora tinini football. Belai khe uanama singcha haino hai Killa phaising tei baji sogwi rwjakha. Kuchuk khaiwi Killani tini phaiwi hachalni borok phainai rok borok. Belai khe khatung khajani bisingtwi phailaimani. Haiphano tabuk jora borok tin goal rwkha. Belai khe tin goal suroknani belai khe tabukbo kothin wngwi tongkho Killa rok bo belai khe kwrak no haiphano. Naikolnai bodol tabukbo ball torwi tongo. Pass belai kaham haiphano siya belai hachalni bagwi bukha haiphano ball par yakung khorang ikene goal sing thamo haiphano belai khe sujuk tongmani wngliya. Tini obo hai kheno belai khe khela nainani phaijak. Chini CM Killani, chini TTAADC ni Purno Charan Jamatia bobo. Obo hai kheno chini live nai tongo. Chwng saimankha, bo chini live nai tongo hwnwi, tamni hwnkhe bo phatar hasteo thangjani bagwi bo sokphailiya tini. Obo hai khe belai khe naithothok tini, 4 number jersey ni ball haino chance belai khe sujuk. Haiphano borok phan tokya kwrwi tokwi rimani bagwi belai khe sujuk. Killani player rok belai khe chikon chikon pass khai thwngwi tongo. Obo haino norok tini final o teibo naithok norok nugwi manano. Tini je kwplai wngnai bo final o sogwinai. Haino hai khwna semi final wngnai. Tini semi final o je kwplai wngnai bo final o sogwinai. Khwna haino hai semi final wngnai. Lefunga PSC bai Bibas team. Lefunga PSC bai Bibas team, khwna norok haino hai semi final nai mannai. Belai khe naithothok 3 number jersey stolwi kwlangkha, haiphano tamo siya. Haino hai ball corner. Haino hai Naikolnai bodolrok corner mankha. Chwng football hwnkhe chwng obono saui mano. Football hamjaknai belai khe chini North East o hwnkhe football hwnkhe belai khe hamjago. Chwng agi rogo nugwi mano, kheta o rogo belai khe watwi wakhai thwnglaio. Obo haino football hwnkhe okra chwrai, bura, bwrwi chwrai, obo hai joto football no hwnkhe joto hamjago. Obo haino tini nugwi mankha, Khumulwng stadium o belai khe borok kwbang. Tini no obo hai no stadium o chwng borok nugwi mano o tournament ni. Haino hai 14 number ball tolwi kwlangkha, haino hai out ball. Tiprasa hinwi Gujarat ni simi nai tongo, khe hambai. Obo hai khe nai tongo norok, na semi final bo naidi. 19 tarik final o bono nugwi mannai. Kaham, belai khe goalkeeper kaham, Killani. Killani goalkeeper belai kaham, ang sinijagwi tongo bo Tripura hasteni goalkeeper hinwi. Belai khe thwngjak bo, obo haino. Belai khe naithothok tini football tournament wngwi tongo. Borok nai tongdi. Tini belai khe hai Killani yago ball, goalkeeper belai kaham ni bagwi ball romwi narwkha. Belai khe naithothok ni bisingtwi tini naikolnai bodol goalkeeper belai khe jam riwi ball narwkma bai ball khlai manliya. Haino hai ball aukjak. Naikolnai bodol ball kwlang tongo. Phiya bo bahai no haino hai back pass. Haino hai belai khe sujok. Haino hai bui rohorkha corner. Khwna hinkhe Lephunga PSC bai Lephunga PSC bai, Lephunga bai Bibas team. Khwna hinkhe semi final Lephunga bai Bibas team. Obo haino tabuk norok nugwi man tongo football tournament. Khumulwng Stadium ni simi norokno simi phunugwi tongo. Maharaja Bir Bikram Memorial Football Tournament. Oh, tamo kha. Ayo hai belai khe sujok, haiphano goalkeeper belai kwrak. Kwrakni bagwi goal khlai manya. Goalkeeper belai kaham tini. Obo haino belai sujok. Killani yago. Haino hai Purna Bazar sini yago ball pass khe rohorkha. Tabuk jora belai sujok wngjak. Ano ball belai yaphao tonimani bagwi ball segwi sijago. Belai khe yapha ball tonijak. Haino hai kuchuk bai rohorkha. Oh, sujok tongma. Kunan chance. Haiphano ball noromni bagwi goal khlai manliya. Belai khe ball suja khaiwi bui rohormani bagwi goal wngliya. Goalkeeper belai kaham, kiriya obo haino. Haino hai ball sujok manphano goal khlai manliya. Haino hai o score khlai rio norokno. Tabuk jora Killa 3, Naikolnai Bodol 0. Haiphano saimaya bo bahai. Haino hai 9 number jersey ni yago ball. Haiphano offside rijakha. Belai khe foul, foul rwjakha. Belai khe khatung khajani bisingtwi tini. Norok bo belai khe jora belai khe yaphao kwrwikha, jora belai khe thangjak, haini bagwi Naikolnai Bodol rok belai khe kaham khe thwngnani nangwi tongo, tin goal riwi sorokna khaise borokni, belai khe field ni borok nokhorok nokhorok obo haino norok nugwi man tongkhna. Haino hai bui rohorkha kuchuk khai haiphano Killa rok belai strong khe ball bumani bai. Haino hai pass khaikha, twrwk khe pass khaiwi ball tolwi kwlangkha. Borok kwrwi bo hai wng siya. Borok belai khe kom, haini bagwi. Haino hai 9 number jersey ni yago ball. Goal par. Belai sujok tongmani, haiphano borok siya, borok goal khaiyani bagwi jak, goal kwbangma hwnba khailiya, o khe se bui rohor sio. Final o borok da kwplai wngno hinwi kirijagwi da borok kwrwk khe bui rohor siya. Belai khe chwng saimano Killa team hwnkha hinkhe belai strong hwnwi, tamni hwnkhe oro o chini Tripura hasteni player mangno. Belai khe thwngna kwrwng kwrwng. Obo haino chini Tripura hasteo kwbangma borok phairok obo, obo haino borok thwngwi tongo. tei Tripura hasteni baire bo borok thwngwi thwngo. Tripura hasteni player belai khe Killa hinwi saiman, Killa hinwi sakha hwnkhe belai khe kwrwng hinwi chwng sawi mano. Obo haino tabuk nugwibo tongo tini, obo haino tin goal rwui borok ahokjak. Haino hai 3 number jersey ni yago ball, haino hai 5 number jersey ni yago ball. Bo tamo wngkha siya. Tini o haino hai goalkeeper ni yago bai khe narwk rikha, norok nugwi mankha. Goalkeeper hwnkhe tini ni belai goalkeeper sera. Obo haino B-boy, B-boy. Obo hai comments khaikha. Goalkeeper hwnkhe sera no obo hai nugwi tongo tabuk. Goalkeeper hwnkhe sera oroni. Jotoni sai goalkeeper sera tini obo haino phunugwi tongo. Ball kwbangma thangkha, haiphano goalkeeper romwi narwgo. Kaitokha naikolnai bodol, belai khe goal danani bagwi. Haino hai naikolnai bodol ni yago ball, haino hai se, haino hai Killa bai segwi sijaka. Haino hai naikolnai bodol ni yago ball. 11 number jersey ni yago ball, naikolnai bodol. Haino hai back pass. Back pass khaiwi. Belai kaham thwngo. Naikolnai bodol ni yago ball. Attack khaikha, haiphano, oh, belai sujok, belai sujok, borok kwrwini bagwi, saini yago bahai wngkha tabuk. Belai khe, 7 number jersey ni yago ball, box o direct kha ball, haiphano goalkeeper belai khe kwrwini bagwi, ball rom narwkha. Goalkeeper belai kaham, norok sawi mano bo. Kwbangma thai thai rogono obo haino kwlangjagwi tongo bono. Belai khe kwrwng hinwi sinijagwi tongo. Tripura hasteni baire phatar hasteo bo thangwi thwngjak. Obo haino chwng Tripurani bisingo hwnkhe bo goalkeeper belai kaham. Belai khe naithothok Killa rok ball tolwi tongo. Ebono goalkeeper corner mankha. Corner, sorry, corner. Norokno chwng haino hai sai rwjago. Obo haino norok tini chini channel ni bisingtwi nai tongma bai norokno chwng paiphlaiya hambai. Haiphano norokno chwng haino hai sajao. Norok nai tongma haino buino bo phunukdi. Obo haino share khlaiwi norok group o share khlaidi, tongma jagao share khlaidi. Share khlai khe se chwng sawi mannai. Norok chwngno support khlaio hwnwi. Share khaiwi chini channel no support khlaidi. Tei channel no subscribe khaiwi teibo kuchugo tisanani bagwi norokni chwng chubachu nango. Belai khe naithothok, belai khe kuchuk khai head rwui ball bui rohorkha. Naikolnai bodolni yaphao bisi jora kwrwikha haino hai ma saphiro. Tamoni hinkhe borok tabuk phano 0 kaisa goal rimaya kho. Naikolnai bodol rok hinkhe tabuk bo kaisa phano goal rimanya kho. Killa rok hinkhe tin goal rwjak. Chwng norokno Khumulwng simi live nugwi tongo semi final match, Killa versus Naikolnai bodol. Belai khe naithothok tini football tournament. Norokno chwng obo hai kheno kwthang aoni bisingtwi Khumulwng stadium ni simi phunugwi tongo. Haino hai naikolnai bodolni yago ball, bo bahai kheno siya. Belai khe mankha ball kaham, haiphano borok goal dawi manya wngwi tongkha. Belai khe sujuk yaphao phaimani, haiphano siya tabuk tamo khainai. Belai khe sujuk kaham manwi tongo tabuk jora. Naikolnai bodol rok bo haiphano goal khlai manya wngwi tongkha. Norokno chwng habai khukbai tei hamjakmung tei khulumung maya pharo, tamoni hinkhe chwngno bahai khaiwi logi riwi nai tongmani bagwi, tamoni hinkhe chwng norokno chwng Teibo kaham khe phunukna muchungo hai phano nugwi manyani bagwi. Teibo obo hai khe phano norok chayaui nai tongo. Tamoni hwnkhe chwng hai phano norokno tini full quality HD no chwng phunuknani chaitokha. Phunugwi bo tongo obo haino. Norok obo hai kheno full HD quality bai no norok nai tongo. Norok ta uanadi, teibo kaham khe naidi. Norokni bagwi chwng teibo kaham kaham phunukmung phunuknai. Belai khe naithothok. Haino hai. Naikolnai bodolni yago ball. Naikolnai bodolni yago ball. Killani yago ball. Belai khe naithothok Killani player rok. Belai kaham tongo pass, chikon chikon pass no tawo. Belai sujuk hai phano siya ball killa tei par wngwi thangkha. Penalty khe goal dana naimani. Hai phano goal khlai manliya Killani player rok. Hai phano tabuk jora, tabuk jora Killa 3, Naikolnai bodol 0. Haino hai 9 number ni yago ball. Haino hai ball sek sijak kha Killani bai. Killa player belai kaham. Ball yaphao borok khub kom tonio. Amoni bagwi belai pass kaham hinwi chwng sijago. Amoni hwnkhe chwng obo haino football hwnkha khe chwng nugwi mano World Cup rogo tei kwbangma international player rokno nugo. Yaphao 1 second phano tonimani chwng ball nugwi manya. Kisa kheno haino hai goal dawi wngkha. Haino hai Killa ball goal dai rikha. Killa 4 number, 4 goal. Belai khe naithothok. Haino hai Killa 4, Naikolnai bodol 0. Belai khe naithothok. Goal out. Killa. 4 goal rwkha Killa rok. Naikolnai bodol belai khe tini bongni khela chwng nugwi manliya. Tabuk jora Killa 4, Naikolnai bodol 0. Nugwi manliya chwng tini Naikolnai bodolni, tamni hwnkhe thangnai rogo belai bongni khela belai kaham tongmani football ni o match khela kaham tongmani. Haiphano tini belai khe team kora bai kwlaiwi ba abo hai wngkha chwng saui manliya. Haiphano tini bongni khela chwng kaham nugwi manliya. Haiphano borok chaitokha pass chikon chikon thwngnani. Haiphano chwng tabuk chwng saui manya tabukbo. Teibo chwng nugwi man tongkha tabuk jora 4, Killa 4, Naikolnai bodol 0. Belai pass kaham. Haino hai borok tei kaisa goal danani bagwi chaitogwi tongo. Naikolnai bodol bo belai kheno kaham khe thwngo, hai phano goal dawi manyani bagwi borokni kaham thwngmung nugwi maya wngwi tongkha. Kaham thwng phano goal dana nangnai, obo haino football ni niyom hinkhe goal je bisi dawi mannai bono kwplai hinwi chwng saui mano football o hinkhe. Bono kwplai hinwi saui rijago. Haino hai belai naithok. Norok nugwi mankhna. Belai khe pass kaham khe rohorkha. Haino hai. Bui rohorkha haino hai goalkeeper ni yago ball. Killani goalkeeper tini belai khe sera. Abo haino belai khe ball bo romwi phunukha. Joto ball no bo romwi tini khela paikha. Haiphano tini kwplai hinwi saklai rijakha Killa no. Killa no kwplai hinwi tini saklai rikha. Belai khe borok kwbangni bagwi borok khela paiya sini nokhor phano haiphano tini tabuk phano borok nokhorwi tongkho. Norok chwng nugwi man tongna belai khe borok nokhor laijak, field o chaiga chaiga khaiwi belai khe tini swk jora kwplai Killa final o kajak. Killa final o sabo bai wngno bo siya, tamo hwnkhe tini Killa final hinwi chwng sawi mankha, final o bo kasakha. Khwna je kwplai wngnai, bo haino hai final o Killa bai ma thwngnai. Khwna hwnkhe, khwna 16 tarik, khwna hwnkhe, khwna norokno haino hai saklai rio, khwna 16 tarik, 16, khwna hwnkhe, khwna hwnkhe Bibas team bai, Bibas team bai khwna wngnai Lephua. Belai khe naithothok norok nugwi mankha. Khwna obo hai kheno choyawi nai tongdi norok chini o channel no. Tei norok tini bisingo no subscribe khaiwi channel bai kwrwngwi tongdi, notification bell notification no rwwi tongdi, hwnkhe tamni hwnkhe khwna chwng live rwkhaino chwng norok nugwi manano, tamni hwnkhe chwng obo haino re-upload bo chwng o tini ni o mono chwng kisa khlai rinai. Obo hai kheno norok nai tongdi, choyawi. Belai khe nugwi mankhana lukurok. Belai khe bwkrang bwkrang khaiwi nokhorlaimani. Obo haino kha khaio khwnabo, obo haino norok naihirbaiyano hwnwi. Khwna hwnkhe phatar hasteni player rok tongo. Norok sawi manna phatar hasteni player rok tongo hwnwi sakhaino. Lephunga hinwi player, Lephunga team hinwi saimankhe norok saimano joto. Phatar hasteni player tujak. Obo haino belai khe thwngna kwrwng player borok. Kolkata o thwngwi thwngnai player rok. Norok saimano chini Tiprasa rok obono sinio. Nugro hwnkha hwnkhe chwng joto sawi mano o player rokno. Borokno khwna thwngpainai Lephungani phajing, Lephungani team ni wngwi. Khwna obo haino khela teibo naithothok wngmano hinwi chwng kha khaio. Obo haino norok nai tongdi, support khlaidi, chini channel bai kwrwngwi tongdi, subscribe khlaidi. Jotono hambai, obo haino norok chini phasingtwi. Obo hai kheno norok kwrwngwi tongdi Mukhang TV bai, tamni hinkhe chwng norokno Mukhang TV phunugwi chaitogwi tongo. Kaham phunuknani, kaham tongmungno chwng teibo kaham swrwngmung tubunani bagwi chwng teibo obo haino kaham swrwngmung teibo kaham obo hai khe chini borok tong hinkhe khelani bisingtwi kwrwngwi tongkhe teibo chwng borok bai teibo kaham khlaiwi tongnani tei chini sastho obo hai kaham khe tongnai. Chwng teibo norokni bagwi chwng tubuna nai tongo. Mukhang TV ni bisingtwi chwng teibo tubunani norokno chaitogwi tongo. Swrwngmung jinis, obo haino chini borok bobo hai khe income khlaina nang, bobo hai khe chwng kisti rok khlaikha hinkhe bobo hai chini tongmung rokni chini rang puisani bobo hai ajimung sikla rok bobo haino tongmung bai kaham kwrwngnani obono chwng aste aste chwng tabuk tubunani bagwi chwng chaitogwi tongo. Obo hai kheno norok nai tongdi Mukhang TV. Jotono no hambai, khulumbaikha.